Sometimes many people, they fail to do things on their own. They want others to validate them. So they will associate with anyone, everyone, irrespective of differences in political ideologies. I stand for people over politics, and I cannot, and I repeat, I will never associate with anyone who put politics ahead of people. That's why, as an eagle, I fly alone, and other eagles will join me. But doves fly in numbers. Achikoka. Chikoka mpanga. Ziwa kwambiri. What next? Mina nenera mundezi nsanga tika background kutamanga kunena kuti tiendere Malawi yonse nsanje tuchitipa likoma tunchinji kuti anthu amve mfundo za chakwera komanso zomwe panga chakwera zambiri zapanga mpaki yayi sinauze anthu yayi ndiye tikaluta baso pang'ono kuti pali zakuti lero ndokamba zing'ono chabe za unduna wanga zomwe takwanirisa zogwirika zooneka zimene tupanga intervene at individual and personal level. Osati za guru yayi.